Giroflée la girafe venait d'avoir son premier bébé. Elle le regardait avec surprise, très étonnée, bien ennuyée. Oh, c'était un très beau bébé, le plus joli des bébés girafes, avec son grand cou, ses longues pattes, ses grands yeux très doux. Mais Girophare le girafeau n'était pas vraiment comme les autres girafes. Il n'avait pas de grosses taches brunes, non. Il avait des rayures, de très jolies rayures en long, mais des rayures quand même. Girouette la reine venait toujours voir les nouveaux bébés. Quand elle vit Girophare, elle fronça les sourcils. Des rayures! Oh, mais quelle honte! Ce girafeau n'est pas comme il le faut. Il n'y aura pas de fête pour sa naissance. Giroflée, sa maman, eut beau dire que son bébé était quand même très joli. La reine ajouta d'un air méprisant. Regardez cette allure, avec ses horribles rayures. Ce girafeau est girafreux. Qu'il aille donc voir chez les zèbres si nous y sommes. Puis, elle tourna les talons et s'éloigna, suivie du reste du troupeau. Giroflée resta seule dans la savane, avec son bébé à rayures. Hélas, qu'allons-nous devenir? Gémit Giroflée en voyant la nuit tomber. Girophare, lui, tétait tranquillement, sans s'inquiéter de rien. Au matin, en s'éveillant, Girophare aperçut d'étranges animaux au loin. Tiens, ils ont le même habit que moi, pensa Girophare, tout content. Je vais aller leur dire bonjour. Et sans réveiller sa maman, il partit en gambadant maladroitement. Les zèbres n'en revenaient pas. Zéphirin, le roi des zèbres, vint le regarder de plus près. Qui es-tu, drôle de petit zèbre au long cou de girafe? Je suis Girophare, le fils de Giroflée. Je suis un girafeau, pas un zèbre. Impossible, Dit Zéphirin. les girafes n'ont pas de rayures. Tu es rayé, donc tu es un zèbre. Girophare regarda ses pattes et son dos avec étonnement. Ah bon? Ben, moi qui croyais être un girafeau. Soudain, dans la savane, retentit un cri d'alarme. Attention, voilà le lion! Trop tard. Le lion venait de bondir au milieu du troupeau. Tous les zèbres s'enfuirent. Dans la prairie, nez à nez, il n'y avait plus que Léon le lion et Girophare. Léon était un vieux lion. Voyant ce curieux animal, il se sentit mal. « Qui es-tu donc? Une girafe à rayures? Demanda-t-il d'un air inquiet. Les girafes à rayures n'existent pas. Je suis un zèbre. Ça ne se voit donc pas? Dit Girophare, très sûr de lui. Oh là là! Oh bah je vois des zèbres à long cou. Oh bah je dois être malade. Oh, je ferais mieux d'aller chasser plus loin. Gémit Léon en s'en allant. Les zèbres applaudirent de loin. Ce Girophare est drôlement fort. Il a fait peur au lion. Tu sais que
que je suis un zèbre? demanda Girophare à sa maman qui venait d'arriver. Comment ça, un zèbre? Mais pas du tout. Tu es une girafe, comme moi. Pourtant, les girafes à rayures, ça n'existe pas. Si, puisque tu es là. Et je suis fière de toi. Tu es le seul girafeau au monde qui fasse peur aux lions. Je vais le dire à la reine Girouette, Nous aussi, nous le lui dirons. ajouta Zéphirin en la suivant. Mais en arrivant chez les girafes, ils virent Léon qui rampait vers le troupeau. C'est le lion! Je veux lui dire que je me suis trompée. Je suis une girafe, pas un zèbre. Dit joyeusement Girophare, et il se précipita en criant. Le lion! Attends-moi! Léon se retourna. Les girafes s'échappèrent. Qui es-tu? Un zèbre à long cou? Demanda Léon en plissant les yeux. Les zèbres à long cou n'existent pas. Je suis une girafe. Cela ne se voit donc pas? Dit Girophare, très sûr de lui. Oh là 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 là. Oh, je vais vraiment mal. Je vois des girafes à rayures. C'est décidé. Oh, je vais me coucher sans manger. Dit Léon en s'éloignant. La reine Girouette déclara que Girophare était un très beau bébé et que les rayures lui allaient très bien. Les girafes et les zèbres firent une grande fête pour sa naissance. Quant à Léon, on ne le revit plus jamais dans les parages.